Күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн! Эйгэ культура биэриини аһаҕас эфиргэ саҕалыыбыт. Онтон бүгүн биһиги тахсаары турар сахалыы икки киинэ туһунан кэпсэтиэхпит уонна сахалыы ойуулук туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэллилэр. Бэйэҕит санааларгытын, ыйытыыларгытын WhatsApp нөмербитигэр суруйан биһигинниин бииргэ буолуҥ. Сотору кэминэн муус уста 25 күнүттэн бары киинэ театрдарыгар «Там, где танцуют стерхи» диэн сахалыыта «Кыталыктаах кырдалым» диэн киинэ күн сирин көрүөхтээх, бары көрө-билэ олорор буолуохтааххыт. Онон биһиги бүгүн бүгүҥҥү устуудьуйабытыгар ыалдьыттыыр киинэ продюсера, бары бэккэ билэр Сахабыт сиригэр тарбахха баттанар, киэн туттар биир бастыҥ операторбыт Семен Аманатов. Семен бу бэҕэһээ Москва куораттан көтөн кэллэ. Биһиэхэ бұл олус үчүгэй сонуннаах Арассыыйа биэс бастыҥ оператордарын ахсааныгар киллэрдилэр. Сема үтүө күн улахан эҕэрдэ эйиэхэ уонна бу наҕараада туһунан баһаалыста кэпсээ. Бастатан туран үтүө күнүнэн олохтун оннуттан махтаныахпын баҕарабын бу маннык НБК-ҕа кэлэн уһулларбыттан это маннык наһаа үчүгэй уонна эйиэхэ эмиэ Анна Германовна махтал көрсүһүү тэрийэн прямой эфиргэ таххарбыттан наһаа үөрдүм. Ты премия туһунан кэпсиир буоллахха, дьиҥэр бу биэс иһигэр киирбитин биллибитэ ыраатта биллибитэ. Ону ити торжественнай премията туттарыы туга бу 11 чыһыла буолбута. Москваҕа Мосфильм улахан залыгар, киинэ залыгар. Оннуттан бу премия бу премияны мин аты урут урут уруккаттан бу була хүрбэһис хүрбэһис премия буолла. Хас сыл аайы буолар туттарыллар. Үбүлүөйдээх диэн. Аха, үбүлүөйдээх. Ону урут биһи таах ол тугунан интернетинэн дуу тугунан кэтээн эрэ көрөр буоллахпыт дии. Хаха киинэтин, хаха киинэтин бастакытын бу талан сүүмэрдээн талан ыллылар. Быйыл бу кэрэни көрбүт диэн хүрбэ үс сыл түмүгүнэн үчүгэй үлэлэри ото именно бу операторскай өттүн көрөннөр холобур барыта оператордар талаллар гильдия операторов диэн бар ол талан сүүмэрдээн дьэ бу маннык биэс икки үс чөкө киинэттэн биэс киинэни таланнар ол иһигэр ото быйыл биһи киирбиппититтэн мин наһаа үөрэн астынан туран бу ити туттарыыга баран кэллим үөрүүлээх дэлби долгуйан уоннаттан эмиэ ити тугу бэлиэтиэхпин баҕарабын хака дьоно интернеккэ олох бэйэһэ күнү быһа бүгүҥҥэ диэри эҕэрдэ тутабын онтон эмиэ наһаа бэйэм испэр хайда эрэ долгуйабын дьон наһаа үчүгэйдик хайда эрэ эмиэ сыаналаан киэҥ туттар эбит диэн ол санааттан эмиэ хайда эрэ наһаа үөрдүм. Оннук. Сөп. Онтон мин Сёманы билэбин бөҕө буллаа дии уруккаттан. Бастаан өссө Москва куоракка Миша билиһиннэрбитэ. Онно ВГИКка үөрэнэр этин дии, студионнуур этин. Онтон ол сыллартан баччаҕа дылы киинэ устан бөҕө, ситиһии бөҕө, ону билбэт дьон элбэҕэ буолуо эйигин Семена Бонатовы. Бэйэн тускунан баһаалыста дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэр. Сема үлэлэригэр баҕар билбэккит буолуо, Саха сирин бастыҥ киинэлэрэ киирэллэр. Ол курдук кэрэни көрбүт, мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт, тойон кыыл, дьулуур, вертолет, хара хаар уонна да атыттар. Дьэ, бу сөҕүмэр үлэ. Бу манна хайдах кэллин? Ханна бастаан ханна? Мин балатта Амматтан төрүттээхпин. Аммаҕа оскуоланы бүтэрбитим. Онно художественнай оскуоланы эмиэ бүтэрбитим. Оҕо сылдьан уруһуйдуур этим. Уруһуйдуурбун сөбүлүүр этим. Онуттан били киинэ оператора диэн идэни биһи билбэт этибит была. Ол оператор, киинэ оператора, осуна оператор диэни телевидение операторын курдук маннык тэҥнии көрөр этибит. Онно онтон кэлин уже ол Санкт-Петербурга үөрэнэ сылдьаммын көрбүтүм. Киинэ оператора диэн маннык уоту кытта үлэлиир, режиссеру кытта ыкса үлэлиир, эмиэ да техническэй, эмиэ да творческай идэбит диэммин хайда эрэ бэйэбэр сөбүлүү көрөммүн онтон хаҕаламмыта. Ол курдук отто Питергэ үс сыл үөрэммитим, ол кэннэ Москваҕа эмиэ үрдүк үөрэҕи ВГИГы бүтэрбитим. 12 сыллаахха, онтон ылата күүскэ саха киинэтигэр, үксүн саха иһирэр үлэлиибин. Вот. Уоннаттан кэнники сылларга Ото уруккаттан даҕаны документальнай киинэни эмиэ устабыт. Ол курдук ити 24 снега диэн киинэ баара наһаа үчүгэй киинэ. Билэн. Аха, Макаров. уонна аха, Таайымаҥ таптала диэн Миша Лукачевскайдыын эмиэ биир интэриэһинэй үлэлээхпит. Онно тобу кэлин эмиэ араас проекттары толкуйдуубут, устабыт. Ону таһынан ити со-продюсер курдук эмиэ үлэлэһэн эрэбин. Ол курдук бу Такаара турар хаҥа киинэбитигэр оператор быһыытынан буолбакка со-продюсерынан үлэлээбитим. Онон сорохтор миигин устубут дии саныыллар бары эмиэ хайҕабыл бөҕөн ылан эрэбин ити кыра-кыра видеолар тахаллар была реклама Трейлердэр игин. Аха, оннук буотах мин продюсерынан үлэлээбитим камера не турбатаҕым диибин даҕаны дьон хоччу итэҕэйбэх курдук. Так оператор Серафим Федоров диэн үлэлээбитэ бу киинэҕэ. Бастакы холонуута киинэҕэ. Бэйэтэ туспа көрүүлээх талааннаах уол. Дьэ долгуйан хаалан өссө киинэбит аатын кытары умуннубут Кыталыктаах кырдалым диэн дии. Сахалыы аата Кыталыктаах кырдалым, нуучалыы аата Там, где танцуют стерхи диэн. Бу буоллаҕына Кыталык Уйбаан олоҕор олоҕун туһунан кини биир кэпсээннээх, это маннык туох кэпсээннэр кустугу ситтэрбин диэн. Ол онно олоҕуран уһуллуу киинэ буолар. Дьэ, олус үчүгэй «Там, где танцуют стерхи», «Кыталыктаах кырдалым» киинэ трейлерин көрөн хаарыаҕын. Ийээ, мин хаһан хаамыам суоҕа да? Мин хайаан да хаамыахтаахпын диэхтээххин уонна хаама сатыахтааххын. Мин түүн аайы таҥараттан көрдөһөр этим. Барыта этэҥҥэ буоллун диэн. Көр эрэ бу, бу эйиигин өрүү харыстыы сылдьыаҕа. Маны куруук кэтэ сылдьаары сүтэримэ. Сотору кэлиэҕим, көрсүөхпүт. Ийээ, мин эйигин наһаа-наһаа ахтыам. Пока. Биһиги ийэбит баара дьол этэ. Ийэҥ тоҕо бу хорупка даҕаный? Үрдүк айыыларбыт үөһэттэн барыбытын көрөн олороллор. Биһи ийэбит кыталык буолбут буолуохтаах. Кыталык да? Кыталык. Кыталыктар диэн Айыы көтөрдөрө буоллаҕа, үөһээ айыылар үрдүттэр үһү дииллэр. Ээ, онтуларыҥ дьоллоох дьоҥҥо көстөллөр үһү. Отто тоҕо хаампатый? Онтон билигин Ваня хатаан хаампат ээ. Аҕаа, кыталык хайдаҕый? Туруйа куба хаас курдук улахан. Ол эрэн кэтит кынаттаах, уһун атахтаах, уһун тумсулаах буолар. Бу көрүү майгынныыр дуу? Били Соҕотоҕоҕо диэн аһаныахтара диин да. Ванятан хамыаҕа! Батта Ваня! Таня сиэбитин! Ваня! Көрө Ваня, эн улааттаххына олох кэрэтин таба көрөр, өйдүүр киһи буолуоҥ. Мен кыталыктары көрө хумаарын. Бу дьиэ кэргэн сылынан уонна оҕо саас сылынан сөп түбэһиннэрэн олус үчүгэй айымньы тахсан эрэр эбит. Бу тоҕо Иван Дьячковскай Бег за радугой кустугу ситтэрбин айымньытын таллыгыт диэн ыйытыы. Атын биир оттон авторскай үлэ буоларын быһыытынан Миша Лугачевскай тоҕусунан хака иһэрэ барыта билэр Кыталык Уйбааны. Оннук аха. Кини кэпсээннэрин аахпыт киһим элбэх, хаһыакка да тахан турардаах. Ол иһин буоллаҕына оннуттан Миша бу айымньыны ымсыырбыт ыраатта. Ааҕан баран биһи уонча сыл буолла буолла, уонта таха сыл буолла. Сценарий хоруллубут аҥардас. Ити Амбросьев Леша уонна Люба Борисова кыттыһыылаах тэҥҥэ хоруйбуттара. Онтуга өр баайы буһан, хатан, ситэн диэбиккэ дылы оҥоһуллан баһаҥаттан күн сирин көрөөрү сылдьар. Онуттан мин санаабар биһи тоҕо маны устубуппут диэтэххэ, били тубу трейлергэ көстүбүтүн курдук ханна эрэ уосанан киһи бу ыра санаалаах буолуохтаах, олоххо тардыһыыта, талаһыыта холобур көстөр, күүстээх санаалаах буолуохха наада диэн холобур. Ханнык баҕара кэмҥэ туох да кыһалҕа буоллар ото иһин биир иннибит диэки хайда эрэ сырдык, ыраас санаалаах буоллахха, барытын кыайыахха сөп диэн маннык нууччалыы эттэххэ мотивационнай туга күүстээх этиитэ. Ол иһин маны уһуллубут уонна оттон көрөөччү хайдах ылынарын эмиэ наһаа интириэһиргиибит. Оннук. Анаабарыттан сөбүлүөхтэрэ дии саныыбын. Ону таһынан этиэхпин баҕарабын, сэбиэскэй кэм көстөр. 70 сыллар. Ону ол иһин балаттан биһиги бу аҕа саастаах көрөөччүлэрбит эмиэ чугастык ылыналлара буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Оччотооҕу кэми барытын малын-салын, таҥаһын-сабын айырга олус элбэх үлэ бартаҕа дии. Инньэ буоллаҕына Аммаҕа ступу Покровкаҕа. Ол иһин Амма нэһилиэнньэтэ билэр чугас дьонум бары көмөлөһөннөр ити реквизит таҥас-сап, мал туттуллар тэриллэри барытын ол кэминээҕини барытын хомуйаммыт. Уонна Покровкаҕа бэйэтигэр эмиэ хас да дьиэни буламмыт, онно эмиэ олох эбиэскэйинэн хаалбыт хас да дьиэни буламмыт, олор олортон эмиэ уларсан үчүгэй бааты үлэлээбиппит. Сөп ити киинэ хас сыллаахтан саҕаламмытай уонна бу быйыл тахсан эрэр дии иһин добоччу кэм аста. Аха, то бу быйыл үһүс сыла буолар. Уһуллубута үс сыл ааста. Үһүс сайына буолар. Үһүс сайына буолар. Аха. Сайын август ыйга уһуллубута. Ити буоллаҕына үс сыллааҕыта буолар була. Ону буллаатта тоҕо уһуннук оҥоһуллубутай диэн уһуллуута то түргэнник уһулуннаҕа дии дьиҥэр. Хайын, хайын устата күһүн бүппүппүт. Ол гынан баран бу таҥыллыыта, звугун оҥорооһуна уонна ити компьютернай графикалаахпыт кыталык. Кыталык бу чахчы илэ курдук көстүөн режиссер Миша наһаа баҕарар этэ. Ол иһин буоллаҕына аны ол кыталыгы мээнэ киһи устубат буоллаҕына аҥардас көрөргө да уустуктардаах диэх курдук. Кыталыгы көрбүт киһи дьоллоох буолар диэн мээнэҕэ эппэттэр буолар. Ол иһин буоллаҕына ити компьютернай графикабыт быһыллар икки сыл тухары оҥоһулунна. Оннуттан этэҥҥэ билигин киинэбит бэлэм, таккаара турар. Олус үөрүүлээх. Онто бу Иван Дьячковскай айымньытыттан туох уларыйдай? Кинигэ да кинигэ буоллаҕа дии. Аха. Бу режиссерскай өттүттэн туох уларыйыы киирдэ? Оннук, ото киинэ иһин биир кэпсээн курдук буолбат. Онно олоҕуран бэйэтэ туспа художественнай айымньы буолар киинэ диэн. Ол иһин буллаҕына манна этэн аһарыахпын баҕарабын. Бу кэпсээнтэн холобур кини оскуолаҕа диэри барыыта. Оскуолаҕа киирии. Ол көстөр. Бу кинигэ кэпсээннэр барыта киирбэт, хайдах даҕаны киирбэтэ. Ол иһин былаата бу босхоҥ оҕо хайдах дьиэтигэр кэлиитэ, ийэтин кытта көрсүүтэ уонна онтон сиэттэрэн ити бастакы оскуолаҕа барыытынан киинэбит онон түмүктэнэр. Сөп. Айар хамаанда туһунан кимнээҕи аатыталыан этэй, төһө элбэх киһи үлэлээтэй? Та хамаандабыт Ата хаҕа киинэтэ кэлин хайдан, тупсан, кэҥээн иһэр. Оннук. Эйгэтэ уопсанан. Устар эдэр ыччат табаар холобур кыттыһан. Ол иһин буллаҕына төрдүнчэ биэһинчэ киһи үлэлээтэ. Бу киинэҕэ холобур онно тиийэммит. Мантан куораттан түмүллэн уонна ити киинэбит артыыстара, сүрүн артыыстара оруоллара оҕолор була. Ол иһин быллаана оҕолорго эмиэ лааҕыр курдук оҥорбуппут Аммаҕа. Эрдэттэн икки нэдиэлэ, үс нэдиэлэ курдук дьарыктаммыттара. Антон Батаков диэн ТЮЗ театр үлэһитэ иилээн-хаҕалаан маннык оҕолору уһуйбута. Ол онтон дьэ сүүмэрдээммит талан ким главный герой буолар, ким иккис оруол буолар диэбит курдук ол иһин онно ити куорат оҕолоро бааллара уоннаттан Амма, Амма оҕолоро эмиэ нэһилиэктэртэн. Уонна Покровкаас тууппут, ол иһин оттон чугас нэһилиэктэр эмиэ кыттыбыттара. Инньэ ити массовай сыаналардаахпыт ол курдук. Валерий Ноев кэнсиэрин оҥорбуппут, устубуппут. Ол онно ол Бологур, Чакыр дьоно кэлэннэр кыттыыны ылбыттара, уһуллубуттара киинэҕэ. Ити Валерий Ноевка тохтоон айахпын баҕарабын. Кини эмиэ Кыыс Амма ырыа ырыата киирбитэ киинэҕэ. Уонна бу Валерий Ноев быйыл эмиэ үбүлүөйдээх ыла. Онно эмиэ сөп түбэһиннэрэн олус бэркэ табылынна дии санаатым. Оннук аха, то это хатта биһи то хаха барыта дии саныыбын хайдара Валерий Ноев уоннаттан Амма ыйын буоларын быһыытынан эмиэ биһи олох чугастык ылынабыт хайдара. Онно валла бу киинэҕэ биир этиэхпин баҕарабын. Баян ити өркөн оонньуур. Валерий Ноева өркөн оонньуур. Онно ити анаан-минээн ити сценаҕа диэн баян Валерий Ноев бэйэтин баянын тутууппут. Сөп бу социальнай ситимнэргэ бу киинэ рекламатын быһыытынан тарҕаммыт аҕай этэ. Ону күндү көрөөччүлэр эмиэ көһөрөн аһарыаҕын. Дохсуну кыстыганан көрсүҥ Валерий Ноев! Дохсуну кыстыгана отыр Валерий Ноев! Кэрэки эйиэхэ тапталым кэпсиэм этэритил кэрэкин эгэлгэ бэйэтин Нарыннык намчыты эйиэхэ эрэламмын сүрэҕим чопчута кысаммат Кэрэ кыыс мин диэки эйэҕэстик эн көрүҥ истиҥтэн истиҥник эйэҕинэн этий Ваня! нарынный намчитик миэхэ ананым сүрэҕим чопчута тисаммат Кыталыктаах кырдалым уус-уран киинэ муус устар хүрбэбэһэс күнүттэн киинэ тыйаатырдарыгар. Олус бэрт бу Амма кэрэ айылҕата айымньыга олус сөптөөхтүк, олус кыраһыабайдык көстүбүт. Сөп, аны бу артыыстар тустарына ыйытыахпын баҕарабын. Артыыстары көрдүбүт, дьон эмиэ билбит артыыстара, саха театрын артыыстара бааллар. Уонна бу кыра уол сүрүн оруолу оонньообут Миша туһунан эмиэ ыйытыахпын баҕарабын. Оттон сүрүн оруолу толордо Миша Слепцов диэн. Кини буллаҕына Чакыр Чакыр оҕото, Чакыртан төрүттээх Амма. Ол иннинэ хаһан да киинэ оһуллубатах оҕо. Опыта суох. Опыта суох этэ гынан баран аһаа онтон ол дьарыктанан баран устарбыт устарбыт саҕана аҕыстаах этэ. Билигин ол аата 11-э. Вот, онуттан билигин отто бу кыра-кыралаан араас дьоҥҥо көрдөрөбүт, ону көрбүт киһи бары бэлиэтиир. Бу Миша хайда эрэ наһаа истиҥник оонньообут, итэҕэтиилээхтик оонньообут диэн. Вот. Онно та кэлин киниттэн ити Миша Лукачевскай бу эмиэ такаара тура хаҥа киинэтигэр эмиэ уһуллубут эбит. Триумф диэҥҥэ Коркин туһунан. Вот. Ол иһин оттон бэйэтэ да баҕалаах уонна талааннаах оҕо диэхпин баҕарабын. Хайан да бэйэтин суолун. Ону таһынан оттон ийэбит оруола Ньургуяна Шадрина, Саха театр артыыһа. Чой баайтык эмиэ наһаа бассар. Аҕабыт оруола була Ньургун Бэчигэн. Ити саха көрөөччүтэ бары Тыгын Дарханынан билэллэрэ буолуо. Билэн. Аха, о үлэһин буллаҕына манна эмиэ били аҕата ол туох буолла? Дьиҥэр били ийэлэрэ эрдэ барар буолла. Анараа дойдуга барар ону бу аҕа соҕотох аҕа түөрт оҕолоох хаалан хаалар. Ол туһунан туох оҕус долгутуулаах оҕус дьиҥэр туох буолла киинэ. Киһини уйадытар. Уйадытар ону ол бу аҕа эмиэ холобур күүстээх санаалаах киһи. Төһө да ол аан бастаан көрүүгэ хайда эрэ куруубай иһин оҕус характердаах курдук Ол гынан баран оттон эмиэ барытын оттон санаатын барытын түмэн бу оҕолорун улаатыннарбыт киһи буолла бэйэтэ. Зоя Попова баар. Аха, Зоя Попова наһаа интэриэһинэй оруоллаах. Аха, ити кэпсээни аахпыт дьоннор билэллэр. Неругай диэн дэриэбинэ маннык туга баар булата эмээхинэ. Интэриэһинэй баҕайы прототиптаах. Аха, прототиба оттон аны булла ити хас да оскуола көрдөрдүбүт. Аха, Чурапчыга уонна оҕолорго диэн маннык фокус группа оҥороммут. Тулагыга сылдьыбыппыт, ону ити маннык геройдар, маннык дьоннор биһиэхэ эмиэ бааллар диэн оҕолор инньэ диэн бэлиэтээбиттэр этэ. Үчүгэй баҕайы сочинение суруйбуттар этэ. Киинэни көрөн бараннар холобур оҕолор. Сэттис кылаастар ордук наһаа үчүгдүк ылынаннар көрбүттэрэ. Уонна били оҕолор тустарынан буолан, оннук же били эпизодтар, оннук же геройдар эмиэ биһи олохпутугар билигин эмиэ бааллар диэн ханна эрэ маннык тэннээн бэлиэтээн көрбүттэрэ интэриэһинэй бай. Вот. Ол иһин буллаҕына ити особенно сэттис класс оҕолоро наһаа үчүгэйдик көрөллөр эбит. Онон оттон түгэнинэн туһанан эмиэ тобу оҕолоргутун эмиэ ырытыннарын тойдоххаттан мин санаабар сөбүлүөхтэрэ дии саныыбын. Хайаан даҕаны бэйэтин көрөөччүлэрин, дьон биһирэбилин ыларыгар баҕарабыт уонна бэйэн биир дойдулаахтаргар тугу этиэн этэй, онно бэйэн айар бэлэххэр. Аха, оттон бастатан туран оттон Аммаҕа уһуллубутуттан мин наһаа киэҥ туттабын. Онно онтон эмиэ наһаа долгуйабын. Тоҕо эттэххэ, ити биһи Покровка баар курдук бааһыналары ити көрөҕүт, холобур да бурдуктаах бааһыналары мээнэ иһиргэ суох инник. Ол иһин буоллаҕына Аммаҕа уһуллубутуттан наһаа киэҥ туттабын. Оннук. Диэхпин баҕарабын уоннаттан бэйэтэ эмиэ туох буолла. Оннук. Оттон наһаа үөрэбин уопсайынан бу киинэбиттэн. Аммаларга улахан махталбытын тиэрдэбит бу оччолоох айымньы тахсан эрэриттэн. Онтон билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Сема махтал. Сылтан сыл сахалыы ойуулуктар оҥоһуллан тахса тураллар, сахалыы контент сайдыыта дьылы кэми кытта тэҥҥэ хамсара олус бэрт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тиэлиги нэһилиэгиттэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Давид Германович Трофимов ыалдьыттыыр биһиэхэ. Давид бэйэтэ нэһилиэгэр олус айымньылаахтык үлэлии олорорун истибитим ыраатта, ыҥырыах буолбутум ыраатта. Ол курдук кини кунг-фу панда ойуулугу сахалыы саҥардыбыт киһинэн буолар. Давид, үтүө күн болохтун. Мэҥэ Хаҥалас тиэригиттэн айымнаан биһиги биэрибитигэр кыттыһаларгыттан олус үөрэбин даҕаны, долгуйабын даҕаны. Аха, бу бэйэн туһунан билиһиннэр эрэ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ ким буолаҕыный, дьиэ кэргэнин туһунан, бастаан ол туһунан кэпсэтиэххэ. Үтүө күннэн бу бүгүҥҥү да бу эйгэ биэриигэ бастан туран миигин ыҥырбыккытыгар мин олуһун диэниттэн тус бэйэм ааппыттан махтанабын. Мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Тиэлиги нэһилиэгэр Степанида Борисова аатынан норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ буолабын. Уонна бу бүгүҥҥү мин эһиэхэ ыалдьыттыы кэлбит сыалым-соругум диэн бу сахалыы кунг-фу панданы саҥардыбыт саҥардан бу эһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олоробун. Наһаа үчүгэй. Олус үчүгэй, олус үчүгэй, аха. Бэйэм тиэлигиттэн төрүттээххин мин бэккэ билэбин. Аны хайыахха. Бэйэн төрөппүттэрин тиэлигэ үөрэммиппит бииргэ дии. Ол туһунан үөрэнэн бараҥҥын ханна үөрэххэ киирэн үөрэммитин уонна бу дьиэ кэргэнин туһунан. Итин китинчэ киһилаахха культура уонна искусство колледжыгар үөрэнэ киирбитим. Оскуоланы бүтэрэн баран китинчэ биэскэ төрүт культурата халаатыгар специалист буоламмын үүнэн тахсан дойдубар тиэлигэ китинчэ эһэттээх төттөрү үлэлии барбытым. Онно бэйэм 2005 сыллаахха тыал буолан билигин номнуо улахан студент уол аҕатабын. Уолаттар төрдүөлэр. Оҕолорун лааппыттар. Кэргэммэр тус бэйэм ааппыттар эмиэ олуһун диэттэ махтанабын. Бу кэргэним утта миэхэ күүс-көмө буолан маннык үлэлэр тахсалларыгар олук кини буолар. Оннук буоллаҕа. Сөп. Төһөнөн халар кэргэнин эйигин өйүүр, төһөнөн үөһэ өрө анньар, оччонон эр киһи онтон кыах ылан өссө туора маннык атын сонун үлэни үлэлээбит киһи диэн эр киһи үлэлиир кыаҕа тахсар. Диэн бэйэм оннук өйдүүбүн. Оннук олус бэккэ диир эбиккин. Сөп, онтон бу культура духовнай кииҥҥэ үлэлии сылдьаҥҥын бу ойуулугу саҥардар эбиппин диэн өй-санаа, идиэйэ хайдах көтөн кэллэ? Арай биир сарсыарда телевизорга кимнээх эрэ сахалыы нууччалар мультиктарын хаҥардыбыттар. Аха. Аны көрөн бараммын ымсыырдым аҕай. Көрөргө наһаа Ити биһи дии. Аха, аха. Аны киһи көрөн барантан биһи тоҕо маннык холонон көрбөппүтүй диэммит туох өй-санааланаммыт аан бастаан ити туох оҕо күнүгэр 2019-ка ду үрбэҕэ ду 15 мүнүүтэлээх кылгас атырыбы ковид саҕана этэ били хааччахтаах үлэ бириэмэтигэр үлэбит иһигэр бэйэбит коллективынан 15 мүнүүтэлээҕи боруобалаан тылбаастааммыт таһааран көрбүппүт. Оччолорго инстаграммыт үлэлиир этэ. Таһаардыбыт арай дьон сэргэ сэҥээрэн барда. Хахалыы хаҥар. Бу бэйэлэр аттыларыгар сылдьар дьонноро оҥорон таһаарбыттарыгар онно хонурхааннар тоҕо толору оҥорбоккутуй диэннэр. Дьэ онтон биһиги ыламмыт дьэ толору оҥоруохайын диэн буолла. Бастакы чааһын икки чааска үрбэҕэ да үрбэ бииргэ таһаарбыппыт. Таһаарбыппыт уонна ыламмыт көҥүл бэйэбит бу тэрилтэбит ВК тугар дьон дьон сэргэ көрдүн диэммит ыһан сүбэбит. Тыны бу көрбүт көрбүт сэргээбит дьоннор элбэхтэр. Онон дьоннор бу сэргииллэр эбит диэн. Том улахан сыалым хоругум диэн бу биһиги холобура саха дьоно буоларбыт быһыытынан саха тыла харыстанарыгар бэйэбит туох эрэ кылааппытын киллэрбит киһи диэн өйдөөх санаалаах билигин үлэлии сылдьабыт. Холобура Сөп. Онтон бу айар бөлөххөр кимнээҕи кытары үлэлиигиний? Бу бэйэҥ коллегаларым буолуо уонна нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ буолуо? Культураттан эйгэтигэр үлэлээбитим мин намна уон сэттэ сыл буолла. Ону билэр дьонум элбэхтэр, билэр коллегаларым, талааннаах коллегаларым элбэхтэр. Ону мультига оҕолорбун кытта тэҥҥэ олорон көрөбүн. Уонна бу геройу бу табаарыһым хаҥырыан сөбүбүт, бу геройу бу табаарыһым хаҥырыан сөбүбүт. Бу холоро баабыры кэргэним ээ хаҥараҕын диир сөптөнө бу баабыры кэргэним хаҥарар бэйэтэ. Ону били киһи майгытыгар сөп түбэһиннэрэн табаарыстаргын ыҥырдаххына үөрэ-көтө кэлэллэр. Кинилэргэ эмиэ холун булла дии. Оннук. Үчүгэй. Сөп күндү көрөөччүлэр, Кунг-фу панда сахалыы саҥарбыта үгүс дьон баҕар социальнай ситимнэргэ көрбүт, көрөн аһарбыккыт буолуо. Онон бу ойуулук трейлерин көрүөҕүҥ. Бүгүн үллүр күммүт үннэ! Биһиэхэ былаана икки көрүҥ аһылыкта. Үс. Уонна икки чохоон. Баабырга лапсалаах аһыы миин, туустаах тумалаах дии. Тууһун туматын туспа. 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 Эн туохтан куттанаҕын, биһиги куттаммаппыт. Кутталлаах! Кэм манна. Эбии күтэ кэллилэр. Э, соннук табыллыба. Аха, мен кэлдим. Аға, кэлин барыта хомуйуом. Тохто, мені тоттор Бу эн тастын бырааттарын. Быраттардаахпын дии. Мэ, маны кэт. Эҕэрдэ! Вау, булашканын киэргэл дуо? Төттүргү киэргэлэ. Ээ, саҥаны оҥоруохпут. Бу аан дойдуга ленталаах бастын үҥкүү. Көрүмэ, көрүмэ диибин. Чэ-чэ, көр даҕаны. Бэрэ, эйигин тыыппатым дуо? Миигин тыыппаккын да. Дьааланнымар эн. Ха-ха! Тыл барда, бас барда. Эһиги... Бохо, дьэһэ, дьэһэ, бохо. Манна? Дьэһэ. О, суох, уйааччы шифу. Шифу нахатан охсуоппун дии. Мен халкыта. Ажы боллаға. Ха-ха. Кемана. Иккеға барда. Олус бэркэ табыллыбыт. Айаҕын сөп түбэһиннэриитэ, инти барта үлэ. Итинне барта тыл холобура саха тыла, нуучча тыла олох атын атын туохтаахтар буоллаҕа дии. Ону туох диэн этиэхпин бааран биһи саха көдөрөһүнэ компания эмиэ тылбаас өттүгэр үлэлиибит. Ити мимишки, трикота, турбозавры, ити барбоускины деген тылбаастыбыт. Ол иһин ити үлэтигэр иһин чугас курдукпун. Билэбин, ону дьэ эн бу нэһилиэккэ олороҥҥун итини бартын хайдах кыайдыҥ диэн холобура. Тексин холобура аҥардас бөрөбүөттүүргэ биһиэхэ редактордар үлэлииллэр. Онтон саҥар ути оборудованиен да өттүнэн хайаан көрдөххүнэ. Онтон оборудование биһиги тэрилтэбитигэр баар. Студия баар, кыракый студия. Онно улахан кымталаах эппиэттиир. Билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир. Онно тати тылбаас өттүгэр кырдьык туох уустуктары көрсөөччүбүт. Холобура хака тылынан эн түөрт тылынан быһаараргын нууччан иккитэ хаҥаран биһэрбит. Икки тылынан хаҥарбыт эн түөрдүнэн хаҥарыаххын наада. Эбэтэр хакан биир тылынан хаҥаран нууччан иккитэ хаҥарар диэбит дии. Устуга онно сытар. Аны кинилэр аа дии бириэмэлэри биһэнэ уу буолуохтаах диир. Аны хэптаах тыллары буларга оттон биир күчүмэҕэй онно баар дии. Тэһи бэк бэккэ билэргит буолуо. Они текскин кимиэхэ бэрибиттеттин? Бу бастакы бастакы уонна үһүс паанданы мин бэйэм хайа тылбаастаабытым. Оттон иккис паанданы бу Майаҕа музей директора Михаил Масаха тылбаастаан биэрбитэ. Ээ, сөп билэн, Михаилы. Бу биһи бу үлэни бу сүрүннээн Мэҥэ Хаҥалас туох культураҕа уонна духовнай сайдыыга управление кытта бииргэ үлэлиибит. Онно студия эмиэ баар управлениеҕа сөп. Онно ити бу сүрүннээн хаҥарар дьоннор эмиэ управлениеҕа үлэлиир уолаттар, кыргыттар көмөлөһөллөр, хаҥараллар. Мин холобура соҕотох киһи кыайбат үлэтэ. Бу хамаанда кыайар үлэтэ. Биһи бэйэбит кыракый түмсүүлээхпит. Бу Сахалыы тылбаас диэн Мэҥэ Хаҥаласка баар. Онно Сахалыы тылбаас диэн түмсүү. Бэйэбит аһаа испитигэр кыракый группалаахпыт. Онно ханнык бу ойууга оҥоробут диэммит сүбэлэһэбит. Билигин кэлэр былааммыт бу төрдүһүн оҥорон таһаарыахпыт. Төрдүс баанданы. Уонна ити дириҥ ис хоһоонноох тайна коко диэн бар. Ону хайыы диэбит. Олоххо кэлэр кинаши буолут. Оҕолор олус сөбүлүүр ойулуктара. Тайна коко бу Хэллоуинҥа. Бу туох түгэннэрин көрө олоробут, үлэ түгэннэрин көрө олоробут? Бу управлениеҕа баар студия. Ээ, аха. Бу оҥоро Бу былырыыҥҥы иккис чааһын оҥоробут. Төһө кэми ылар эбитий? Бу балтараа чаастаах ойулук буоллаҕа дии. Оттон холобура түргэнник таһаарыкка диэн оҥордоххуна киһи кинилэринэн успейдыыр эбит. Хаамай бириэмэтэ туохха барар. Дьонун булан хаҥардарга кинилэр бириэмэлэрэ аттараннар эйиэхэ кэлэн хаҥаралларыгар. Холобура 5 мүнүүтэ хаҥаран баран хаалбаттар. Эппиккэ күнү күннээн олорооччубут хорох туру хэп түбэһиннэрэ сатааммыт хаҥардарга. То билигин хамаанда уопутурда. Үлэбит быдан түргэтээтэ бастакы чааһын курдук буолбатах. Бастакы да дьигирдик күнү күннээн олорор этибит. Тус бэйэҕэр интэриэһинэй буолан маннык хаҕалаатаҕын дии. Тус бэйэҕэр интэриэһиргээҥҥин, бэйэн искиттэн баҕараҥҥын. Аха. Мин урут уруккаттан бу музыкаҕа уонна бу звук өттүгэр бэйэм маны айылҕабынан тутуохтуу интэриэстээхпин. Ол иһин холобура ити туох киинэ көрө олороҥҥун игин маннык маннык хаҥарбыта буоллар игин диэбит курдук игин бээҕэр били хахалыы хаҥарары буоллар игин диэн урут баһанаалаах этим. Онтон билигин бу кэнники кыах кэлбитин кэннэ бу оҥорбут үлэҕин дьон көрөн сыаналыыры били ханыйга да астык уонна минньигэс даҕаны. Бу ойулуккутун оҥорон бүтэрэн бараҥҥыт ханна-ханна көрдөрдүгүтүй? Биһиэни сүрүннээн туох босхо тархатыы тэрилтэбит иһинэн. Босхо тархатыы. Ким баҕалаах олорор оскуолалар туохтар уһуйааннар бэйэлэрэ мииттэн холоро ыйыттахтарына мин кинилэргэ ссылка биэрэммин бу детсадтарыгар оскуолаларыгар көрдөрөллөрүгэр босхо барар. Онтон билигин аудиторияны кэҥэтэ сатыыбын. Билбэт дьоно билигин да бааллар. Ону кэҥэтэ сатааммын бу ааспыт нэдиэлэттэн Чурапчыга уонна Тааттаҕа таҕыста. Кинозалларыгар. Онтон Чурапчы, Таатта олохтоохторо сэргиир буолаххытына баһаалыста кинозалгытыгар баран көрүн диэххэ түгэни туһанан. Оннук. Уонна биир улахан баҕа санаалаахпын. Биһи маннык оҥорооччулар саха сиригэр элбэхпит буоларбыт дии. Билигин то кистэл буолбатах. Оҕолорбут бу планшетка, телефоҥҥа хатаналлар элбээтэ дии. Онно сахалыы хаҥарар ойуулук элбэх эбитэ буолар. Оттон бу дьон-сэргэ көрөн баран туох дии санаатыларый, эһиэхэ утары тугу этэллэрий, туох баҕа санааны этэллэрий, төһө хайҕыылларый дуу? Ити өттүгэр дьэ бастаан оҥорон таһааран бараммыт эйгэҕэ киэҥ эйгэҕэ таһааран бараммыт куттана санаабыт. Биһи бу кыра аҕыйах киһи түмсэн оҥордохпут. Дьэ туох диэн этэллэрэ буолла дьэ бастаан долгуйуу боҕото. Үлэбит хаачыстыбалаах быһыылаах. Тоҕо туохтар бааллар, мишеннэлэр бааллар гынан баран хайхааһын өттө элбэх. Ол иһин онно биһи тирэҕирэммит өссө үлэлиибит, онно үлэлиэхпит буоллаҕа дии. Оннук. Дьон биһириир буоллаҕына, дьон сэҥээрэр буоллаҕына, оҕолор көрөр буолуохтарына үлэлиэххэ өссө киһи кынаттанар курдук буолар. Сөп. Онто бу бэйэн инникитин анимация өттүгэр үлэлэһиэххин баҕараҕын дуу бу баҕар туох интэриэстээҕин буолуо? Тоҕо эбитэ буоллар ити өттүгэр мин тугум суох, баҕам суох. Оттон холобура ким эрэ бу оҥорон баран бу миэхэ маннык звугун, тыаһын-ууһун оҥорон биэр диэн кэлэрэ эбитэ буоллар мин үөрэ-көтө көмөлөһүөм этэ. Олус үчүгэй, биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Ыйытыы биэрбиттэр. Озвучкаҕа ол эбэтэр бу тыаһын-ууһун саҥаны саҥардыыга ханна үөрэтэллэрий диэбиттэр. Үөрэтэллэрий диэ. Бэйэҕит ханна үөрэнэҕитий уонна ханна үөрэниэххэ сөбүй диэн ыйытаатаабыттар. Мин үөрэниим били эпикалы методом тык. Ана урут каттон били студия интерестээх буоламмын музыканы музыкаҕа сыһыаннаах буоламмын билигин оҥоробор холобура чэпчэки. Били фонограммаҕа плюһу запистыыр курдук. Гынан баран кини компрессора уонна били реверэ атын буолар. Кини эн киинэ атмосфератын холобура биэриэххин наада. Киниэхэ көрөөччү кини хараҕынан эрэ буолбакка сүрүннээн кулгааҕынан эмиэ ылар киинэни. Ону холобура таһырдьа сылдьар киһини эн баалынай иһэр олорор курдук хаҥартаххына көрөөччүҥ холобура атыннык ылынар. Уустуга онно сытар уонна оттон хаҥарар дьонун сөп түбэһиэхтэрин наада. Холобура кырдьаҕас саастаах персонажка эн эдэр оҕону аҕалан хаҥардыбаккын. Оттон эдэр киһи хайан ол түрдүн да биһэннээх түгэйинэ хаҥардыбаккын. Оннук. Үөти үөрэх чааһынан мин эмиэ ити биир идэлээхтэри эмиэ булуохпун олуһун диэн баҕарабын. Бииргэ алтыһан үлэлиэхпин баҕарабын. Ону пока билигин бииргэ үлэлэһэр дьон була иликпин. Эһигини кытта үлэлиэм этэ. Сөп, оннук ээ. Биһигини кытары үлэлэһиэххин сөп эбит. Олус туох сыаннай кадр үлэһит сылдьаҕын. Онтон биһиэхэ холобура үлэҕэ маннык барар тугу ылабыт. Биһини булана Арассыыйа ойуулуктарын ылабыт. Биһи Арассыыйа эрэ оҥоһугун тылбаастыыр кыахтаахпыт. Оннук ылабыт, атылаһан ылабыт уонна бу персонажтарын ааҕабыт, онтон да график оҥоробут. Манна кырдьык 500-тэн тахса сыл аҥарыгар алта ый иһигэр 500-тэн тахса. Ары көрөбүн ээ. Аха, серияны. Түргэҥҥэ сүрдээх. Аха. Эһиги булана хас киһи үлэлиир холобура бэйэн ааҕаргынан? Билин уон алта да хас туолубут. Ити хаҥарар дьоннор түмсэммит. А так бу сибидиэнийэтигэр бу куолаһан олордуутугар мин бэйэм оҕотоҕун сылдьабын. Билин ити этэбин бииргэ үлэлиир дьоннор бааллара эбитэ буоллар элбэх киһи элбэҕи оҥорон таһаарарбыт буоллар атын буолуо этэ диэн. Уонна били конкуренция баар буоллаҕына качество тупсар. Оннук аһа. Эн оҕотоон оҥорор эйигин ким да сэҥээрбэт буоллаххына бэйэҥ халыыпкар олорон хаалаалаҕын. Оттон элбэх ким эрэ эйигин кытта тэҥҥэ бастаан иһэр былаана конкуренция качествоны таһаарар. Уонна олох үрдүк үрдүк качестволаах буоллаҕына аны оҕо көрөр дии дьиктитэ диэн. Аха, аны тыаһа-ууһа мөлтөһүөр хоос буоллаҕына оҕо олох көрбөт буолар. Ити эмиэ олус Бу эн биһи холоро оҕо артах бэнник таххыбыт буолар куһаан тыастаах буолан биһи эн биһи көрөдүбүт. Көрөбүт. Биһиэхэ ойулук таҕыйах буоллаа дии. Билиҥҥи оҕом булаҕына ирдэбилэ үрдүк. Толкуйа киэҥ. Онно сөп түбэһэр тэми ардыга уустук буолар. Түгэннэн туһунан кимиэхэ эҕэрдэҕин тиэрдиэм этэй айар бөлөххөр, дьиэ кэргэҥҥэр? Түгэннэн туһунан оттон бастан туран дьиэ кэргэммэр, төрөөбүт дойдубар Тиэлигигэ уонна да айар бөлөхпөр бу миэхэ күүс-көмө буоланнар бу бу биэриигэ тиийэ кэлбиппэр кинилэр эмиэ күүс-көмө тирэх буолаллар эбтээх эн биһиги мин холоро үлэлиир хамаандам онон хакы үлэлиэхэйин өссө элбэх үлэни таһаарыахайын онно инникитин өттө өссө даҕаны бииргэ буолуохайын диэммин биир улахан баҕа санаалаахпын Давид бүгүн биһиги биэрибитигэр ыалдьыттаабыккар улаханнык бэйэбит бэйэбит истиҥ махталбытын тиэрдэбит уонна өссө даҕаны айар үлэҕэр ситиһиилэри. дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, өссө даҕаны элбэх сахалыы ойуулугу таһаара дьону-сэргэни сэҥээрдэ сылдьыҥ. Эһиги ыҥырбыккытыгар эмиэ махтал. Махтал. Билигин Карина Чекитованы билбэт киһи суоҕун кэриэтэ. 2014 сыллаахха 4 саастаах кыыс оҕо сүппүтүн туһунан сурах аан дойдуну аймаабыта. Кырачаан кыыс Найда диэн ытынан уонтан тахса хонук тайҕаҕа муна сылдьыбыта. Онтон 12 хонугар, 12 хонугар кыыс тыыннаах көстүбүтүн туһунан үөрүүлээх сонун тилэри көппүтэ. Бэҕэһээ муус устар 11 күнүттэн бары киинэ театрдарыгар Карина хорсун быһыытын туһунан уус-уран киинэ күн сирин көрдө. Онон бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Карина кыыс оруолун оонньообут София Прибылых, ийэтинээн Евдокиялыын, эбээ оруолун оонньообут Светлана Старостина Сандария. Сандара, Сандария, Сандария. Дьэ, бэҕэһээ сүрэхтэннигит, төһө долгутуулаах күн ааста бэҕэһээ эһиэхэ? Долгуйдубут ахан, кэтэспиппит ахан, икки аҥаар сылы быһа кэтэспиппит уонна бэҕэһээ эмиэ биһи эмиэ саҥа көрдүбүт. Мин толкуйдум ана ну үчүгэй баай киинэ эбит. Бэйэн хаҥа көрдүн да София? Бартын толору көрдүн дуу? Бартын толору көрдүм. Төһө элбэх сибэкки биэрдилэр, подарок биэрдилэр? Элбэх подарок анна сибэкки. Төһө хаартыскаҕа түһэрдилэр, интервью ыллылар? Ну, элбэх киһи миитин кытта хааска түстүлэр Ленаҕа, оттон интервьюга эмиэ Ленаҕа. Ээ, Лена кинотеатрыгар. Хас кинотеатрын кэрийдигитий? Ханна-ханна премьералаатыгытый? Түөрт кинотеатрга кэрийдибит, оттон Ленаҕа биһиги көрдүбүт кинэбитин. Ленаҕа тиийэн көрбүппүт бары бииргэ. Ээ, сөп аха. Светлана Старостина, Сандария мин олох аха истилик аатым, эн артыыскын дуу, бэйэн бу хаҥа бастакы холонуун дуу? Аа, мин саҥа холоннум ити. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Бэйэм культпросвет училищены бүтэрбитим. Онтон мааҕын көрбүтүм 4-5 сыл буолбут. Аха. Бэһэ төһө долгуйдун үөрүүлээх. Аа, мин билин Чурапчы олоробун. Ээ, Ити кинаа тиитирбар булана ааппын уларыппытым. Холобура, мин төрөппүттэрим Ноговицыннар, мин Ноговицына төрөппүттэрим Араспаанньаларын Ноговицына буттум уонна ити Сандаарыйа диэн төрөтүллүбүт күммүнэн. Да харысхал курдук. Ээ, харысхал аатын буолар. Дьоннорум Төхтүргэ олороллор, Ноговицыннар. Ээ, Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүгэр олороллор. Олус үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ, баһаалыста трейлеры көрөн хаарыаҕым. Предстоит серьезная задача. Четыре дня назад в местности Олома Люкминского улуса потерялась девочка. Чекитова Карина. Ей четыре года. Будьте внимательны. Заглядываем под каждый куст, под каждый овраг. На одного спасателя 10 добровольцев. Девочку надо найти, живой или мертвой. Бу түбэлтэ уус-уран киинэ буолан тахсыбыта дьону-сэргэни олус сэҥээртэ. Дьон-сэргэ билигин олох бары бу киинэҕэ бараары бэлэмнэнэ, көрө-истэ олороллор. Дьэ, ыйыталарбын саҕалыым. София, хайдах бу уһулла, уһул, киинэ уһуллуутугар хайдах киирдин? Ону бу киинэҕэ уһуллар диэн хайдах эбит? Киинэ уһуллар диэн ичэ баай эбит, онно элбэх эчийдэр, элбэх убайдар, элбэх эбээлэр, элбэх эһээлэр буолла. Эдьиий бөҕөлөммүт, убай бөҕөлөммүт, олус астыммыт. София ийэтиттэн Евдокияттан ыйытыахха, бу кастиҥҥа хайдах таллыларый? Биһи кастинг болорун истэн баран аан бастаан буоллаҕынан интернет ситимнэриттэн билбиппитэ уонна видео устан ыыппыппыт. Оҕом бэйэтин туһунан кэпсээбитэ. Ол уонна хатыскаларын ыыппыппыт. Ол кэннэ ый игин буолан баран кастиҥҥа ыҥырбыттар бастакы кастиҥҥа. София барбыта кастиҥҥа киирбитэ, допростаабыттара, ыйыталаспыттара, ыттан куттанаҕын дуу диэн ыйытыы баар этэ. Ону София наһаа таптыыр ыттара олох олох куттаммат. Уонна оттон оннук аас бастакы онон бүппүтэ бастакы кастинг онтон өссө иккискэ сылдьыбыппыт. Онтон өссө үһүс буолбута. Ол курдук. Олус элбэх үс сүүстэн тахса оҕону истибиттэр, көрбүттэр кастиҥҥа диэн сүүмэрдээбиттэр диэн Элбэх оҕо эбит аха. Элбэх оҕо кэлэ сылдьыбыт эбит аха. Үс сүүстэн тахса диэн олус элбэх диэн онтон талыллар диэн олус долгутуулаах буолуну хайдах эттилэрий? Биһиэхэ олох хойут эппиттэрэ. Маай бүтэһигэр эппиттэрэ. Софияны таллыбыт диэн уонна уһулла бараҕыт диэн. Долгуйбуппут. София киинэҕэ уһулларыгар улата хас саастаах этэй? Киинэҕэ уһулла кастиҥҥа сылдьарбытыгар түөрт аҥаардаах этэ кыспыт. Онтон киинэҕэ уһулларыгар ровно биэһин туолбута уонна уһулла барбыппыт. Сразу биэһин туолааттаҕына. Онно бараҥҥыт олох олох олохсуйардыы олохсуйан. Өлүөхүмэҕэ бараммыт балтараа ыйы быһа олорбуппут, онно онно уһуллубуппут. Балтараа ыйы быһа бары бииргэ, биир школаҕа бары бииргэ түспүппүт. Ол иһин София олох барыларын кытта олох үчүгэй баайдык доҕордоһон, эһээлээх, эбээлээх, эдьиийдэрдээх, убайдардаах бары бииргэ олорбуппут. Софияҕа бары бары көмөлөспүттэрэ, бары көмө буолбуттара. Ол иһин Софияҕа чэпчэки оҕо этэ дии. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Дорооболорун студия ыалдьыттарын Светлананы Карина киинэ премьератынан эҕэрдэлиибин. Чурапчыга көрсүһүү буолар дуо? Анна Данилова. Миэнэ наһаа тиэнэ туохха Чурапчы барар ити Өлүөхүмэ барарбар мин Олох эппэтэҕим. Кимиэхэ да эппэтэҕим. Олох аҕыйах киһи билэр этэ. Бииргэ төрөөбүттэн билэллэр уонна олох аҕыйах киһи билэр этэ. Онно мин били үһүттүн диэ ээ ханна үһүттүн диэхтэн мин баахтабайынан үлэлии бардым диибин Өлүөхүмэҕэ. Эп онно ити улахан баайы туохтарбыт баара ити улахан баайда арт студия диэн телогрейкаларбыт диэн ыйаммытын хааска түһэрэбин. Эн туой ити нууччаларга муоста уйа сылдьан да туйдуччулар. Баахтабай үлэһит тугу хайыылларый диэн ону эппитэ буоллам дии. Оннук кистэлэҥ курдук этэ. Аны Сандария Ноговицына диэн билбэттэр, олор билбэттэр буоллааччы. Аатын аатын уларыйан өссө буккулунахтара дии. Чуобуттан алы гына диэ көрдөспүтүм. Титрга ааппын уларыттым гынан баран докумуонунан докумуонун уларыйа уларыйбатаҕым диэммин буолла. Уруккунан Светлана Старостина буоллаам дии. Кэргэммин Старостина диэммин. Светлана Михайловна, бу киинэҕэ уһуллан бараҥҥын хайдах санаатын, төһө сөбүлээтин? Дьон-сэргэ хайдах ылынна? Пока оттон хуо хайдара соһум бэһэ бүгүн хайдарын теһи бай атын киһини хайгыр курдук. Аха догутуулаах дикэлии бары бэ ыгыллыы долгуйуу баар этэ. Онто кэнникити дьэ алты чаастан хаалаан бары көрсөммүт бары бүбүөрэ көтө киинэ буолан дьэ тахсаммыт дьонтон уже уоскуйан хаалар эбиккин. Марианна Сиэгэн билин Турция сылдьар, онно специально бэйэтэ маннык личка ыытар били хайдара киһини уоскутар иин курдук. Онно анда уоскуйан хаалбытым. Чурапчыга билбэтим, оттон уон хэттеттен им буолар быһылаах. Мин онно обычный киһибин. Маҕаһыҥҥа үлэлиибин. Өрдүөстүүбүн, дьону таҥыннарабын, сүүрбэ сэттэ сыла. Та Светлана диэн ааппын биэрбиттэр, үчүгэйдик үлэлээбитим буолуой. Бу эбээтин оруолун оонньоотун. Аха. Эбээтин оруолун. хайдах Эбэм диэн өссө хос эбэтибин. Биир кыстааппыт, ол кыыспыт оҕотун оҕото. Бу диэбит курдук дии. Хайдах оонньоотун диэн. Оттон туох этэ? Миэхэ хайдара чэпчэки курдук эп. Онно иһин били үөрэммит буолмун куль просвекка үөрэннэм диэти Анна Холовкова мин однокурсницам. Олох эм диһэн биг мэ хаҥлас аха. Күн бүгүнү да кэпсэтэбитчэ эммин диһэн оннук наһаа үчүгэй. Бииргэ төрөөбүт дьүөгэм диэбит курдук оннук курдук миэхэ кини. Ити кини аҕаларбат туох диэн холобура Тэһин урукку тугум баар быһылаах чиэбит курдук Мин былана артыыс дьиҥинэн артыыстары кытта оонньоотом Колес, Павел Колесов, Петр Баснаев, Лавернов. Онно кэпсэтэргэ хайда би маннык олорон диалог. Онно эмиэ чэпчэки этэ. Чэпчэки этэ. Оттон, конечно, ыарахан моменнар бааллар онно. Бэйэм личный маннык холобура диалог курдука үчүгэй онто бэйэм бэйэм уһулларбар хайда ыарахаттар этэ. Онно били кытаанах дисциплина эн манна туохха киирдин даҕаны бүттэ олох уже площадкаҕа киирдин даҕаны бүттэ. Онно хайдах да буолай онно. Хайаан даҕаны киинэ уһуллуохтаах чэ. Элбэх туох барар, элбэх аппаратура. Чэ, өйдөөтүн дии. Аха, өйдөөн. Аха, өйдөөн. Киинэ уһуллуутун мин билэбин. Ол иһин те Софияттан ыйытыахпын баарабын. Бу Өлүөхүмэҕэ тиийэн, көһөн тиийэн икки быһа уһуллаан, түүннэри-күнүстэри бу режимҥа сөп түбэһэн, бу улахан артыыстартан туох да уратыта, туох даҕаны атына суох уһулуччу үчүгэйдик оонньоото диэн социальнай ситимнэргэ иһиттим, аахтым. Ону бу бу иннинэ туох эмитэ опыт баар этэ дуо Софияҕа? Суох буоллаадьы, түөрт саастаах оҕо. Кастинга түөрт сааспыта барбыппыт тохто оппуппут суох этэ. Бастакытын холонооһуна, бастакы барааһына. Үйэн биир хоско олордохпут чолох. Ээ, олох Оннорум хасыы тураллар, олох кинээн амбут оҕо дьиэмэтэ харыстаан хайыр буоллахпыт. Аха. Кини ыадьыбатын, кини Дьиктитийэн наһаа үчүгэйдик онно Бынна баһаар буола турар этэ дии. Бастакы күммүтүгэр кыайан барбатахпыт буруо бөҕөтө, онтон Балдаайынан барбыппыт дии. Балдаайынан иннинэн тиийдибит. Наһаа үчүгэй олох хоҕуруу дойду курдук күп-күөх, үөрэ-көтө этин күргэ биһини көрүстүлэр. Туох баары барытын туран биэрдилэр. Үс этээс тухары барыта бэйэҕит бас билэргитин диэн. Биһини үһүөммүтүн мантах түгэх хоско. Онтуйбут Тих район диэн эбит сэ. Ала биир дьиэ кэргэн курдук буолан хаалла. Миммити сиһэн аха. Бары бииргэ. Киитим дии булам Дуня буну прибылых балыктаах оҕото. Күтүөппүт балыктаах. Аҕата балыктаах. Антон бу ыты кытары гин оонньуура хайдах этэ Евдокия? Ото София ытын аһаа таптыыр бэйэтэ. Уонна эрдэ ытын кытта куораттан билсибитэ. Наайдатын кытта. Көссөр этэ баран. Уонна бэйэтэ ытыа таптыыр дии София. Ото бу оонньууругар холобура биир режиссер эттэҕэ дии, иһин биир хас эрэ ый нэдиэлэ инниттэн бэлэмнээбиттэрэ буолуо. Бэлэмнээн аха, куораттан уже бэлэмнэнэн хаҕаламмыта. Онно Бассейнҥа дьарыктанар дии. Куораттан хаҕаламмыта барыта. Эрдэттэн. Мин кэлэрбэр уже бу уоптурбут бассейҥа барар хайыр диэн орун хаҥа киирэрбэр аҕатынаан бытта кино паапалын репетициялыыр дьэрдиитти. Паапата аҕалбыта. Коля прибылы хаалбыта, онно кино паапатынаан уже эти диалогтан кэпсэтэллэр. Ону көрөн баммын олоххойдор тыы дии санаабытым. Уонна режиссербут Марианна Сегин үлэтэ буоллаҕа дьи. Кини Софияҕа олох бииргэ дии София барытын Марианнаны истэр этэ олох Марианна эттэ даҕаны барытын толорор этэ Марианна Софиялыын оҕо курдук хайаан оонньоон уһуллубуттара. Онтон бу тылыгар өһүгэр текскэ туох ыарахаттары көрсүбүккүт эбэтэр буолуохтааҕын курдук чэпчэкитик ылыммыта дуу? Ото текстын эмиэ эрдэттэн биэрбиттэрэ. Эрдэттэн Софиялыын кэпсэтэр этибит. Барытын аахпыппыт дии София. Барытын үөрэппиппит. Уонна кинокомпания арт дойду үлэһиттэрэ бары Софияҕа күүс-көмө буолбуттара, артыыстар бары. Аны бастаан хайыллара маннык туох диэн комиссия диэн баар эбит улахан Санкт-Петербургдар Санкт-Петербургтан, Москваттан оператордар бааллар да. Уонна операторбыт буол ким этэй уолбут Иванов Владимир Сергей. Иванов диэн Москва киэнэ баар. Олор аппаратурабыт көһөн аан кэллэ дьыл суолу. Наһан түһэн айанныырбыт барыта дьиннээх көрдүк этэ дии. Ана интиэнер комиссия баар эбит, онно биһини көрдөттүм, эмиэ кэнники эмиэ били тала хатаан хатаан банны кастинг биллэрбиттэр эбит. Онно миин хайдар олох. Эппиттерин барытын толорбутум онтон хайааннар. Куолаһым да майгынныы буола бастакытынан диэбит курдук дии. Оны эппитим миэхэ бу кими көрдөрүн, бу Татьянаны көрдөрүн, мин манна кыратык 5 мүнөтэ кини хайдах аҥаран туттарын көрдөхпүнэ кини кини курдук буолуом этэ диэммин. Ох, оруолгун бэйэн айаҕын диэн биспиттэр онон дьон. Уонна буоллаҕына ити кыргыттар наһаа үчүгэй туохтаахтар холобур режиссер, ассистент режиссер, бар продюсер көрөннөр ол комиссия көрөн баран быһаарар эбит. Онно улахан тугу ааспыт эпи биһи. Биһи киһи бу киһи биһи киһи буотах диэн оннуга. Сүүмэрдээһини. Так кэлэммин манна били настольный читка интиона тиийэммит хайааппыт эмиэ репрессиянар таппытына Светаҕа туох ыталлар этэ. Манна холобур кэлэр буоллаҕына. Онно даже Өлөхмэ тиийэбитэ кытта дьоннор били туох биэрэллэр буолаачы. Онно бабушкалар баалларын көрөнгө интэриэһинэй баайы. Күлэ это үчүйдэр. Онно киһи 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 буолла. Тый диэн көрөбүт биһэн оһо. Онтон Карина кинер Өлөхмэ тиийбитэ кытта дии. Ол Карина курдук биһи ити ити киинэҕэ онньон баҕалаах ити оҕонньо киинэҕэ толору оонньуур оруобун иннэ эппиэттиир Өлүөхүмэ олохтооҕо кыыспыт баар ону илдьэбит. Он ыт паата кэлбит этэ дии. Ыт паат арааһына иди тэллэх ытайын бэһиддир этэ. Онно хаама интэриэһинэй диэн туох барабытыба биэс устуука платье тура бар таҥаһа колготката биэс устуука. Холобура бу Карина оонньуур кыыс була дублердар баар буолуохтаахтар диэн буоллаачы. Ата ону хоҕутаан ырытта дии. Хас платьены кэппиккини Карин? София. Тэбэппинэ. Аа, ты платье бээ тура этэ. Кир бөҕө ньаҕара-ньоҕоро бадараан бөҕө арыт оннук аалаллар ну. Хассыҥытыр хайдах этэн бараллар билбэппин. Оннук этэ. Үлэһиттэр бааллар этэ. Онно үлэһиттэр бааллар. Сүрүнэ командало. Олор били тиийэбит, били Группваген диэнин тиэллэн тиийэбит чолоробут. Ону локация киирдин да сразу таҥыннараллар, гримнииллэр, ону сылдьаҕын. Ити чэй иһээн, тымныы чэй иһээн, этэргэ дылы наадаҕар эрэ сатыы баран кэлэ. Оннук сылдьаҕын. Киинэ уһуллан бүттэ да олордоллор, уна бараҕын. Атыттар таах онно кымырдаас кудулэ дөй. Софияттан ыйытыахха, саамай өйдөөн хаалбыт түгэнин сыанан ханнык этэй? Бу бөртөлүөт көтөргө үрдүбэр ону өйдөөбүтүм онно мин туохтааҕыны истибэтэҕим тыал да тыал. Куттаммытын дии. Кутталлаах бай. Үрдүтүгэр бөртөлүөт кэлэн турбута ону хан өйдүүр хаамай. Тыс да тыас, тыл да тыал. Оннук эрээккэ олорбут. Онно долгуйдаҕа, куттаннаҕа дии. Тыл да тыл. Хата хайдах көппөтөҕөй диэбиккин. Дии. Сөп, биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Дорооболорун, киинэни мин бэҕэһээ олус долгуйа көрдүм. Хэттуонтан тахса сыллааҕыта эмиэ бэрт дьиибэтик тыаҕа муна сылдьыбытым. Дьолго үрдүк айыыларым көмөтүнэн дьиэбэр кэлбитин. Софья наһаа бэркэ оонньоото. Молодец кыыс. Сөп, өссө салгыы ааҕабын. Дорооболорун бу Софиялаах хантан сылдьалларый? София наһаа өйдөөх, сахалыы наһаа үчүгэйдик саҥарар. Социальнай ситимнэргэ көрбүтүм диэбиттэр. Мин бэйэм Хунтаар Түбэйиттэн сылдьабын. Онтон кэргэним Мэҥэ Хаҥалас Балыктааҕыттан. Онно биһи куоракка олохсуйан олоробут. Хас оҕолооххутуй? Икки оҕолоохпут, улахан уолбут 16 саастаах, Саха гимназияҕа тохсус кылаас үөрэнээччитэ, онтон София Саха гимназияҕа бастакы кылааска үөрэнэр. Уонна өссө ол таһынан Дыши Одиҥҥа фортепианоҕа сылдьар үөрэнэр София. Ол үчүгэй. Онто бу сахалыы саҥа дорҕооннор игин барыта бааллар, аны кыра баҕайы. Бу бартын нууччалыы игин олох барбатах дии. Мин холобура бу ойуулукка үлэлиир киһи быһыытынан эмиэ Олус хайҕыы иһиттим кини саҥатын, сахалыы саҥатын. Хайдара ийэ, аҕа диирһэ. Онтон була киһи өрөөн ортотунан ааһар дии. Ийэ. Улахан уолбут эмиэ саха, олох сахалыы саҥарар. Төһөтүн да иһин олох нуучча дьыссаатыгар сылдьыбыт улахан уолбут эмиэ нуучча воспитателлардаах уонна иһин биир сахалыы саҥарар олоҕо үчүгэйдик уонна саха гимназията барбыта. Ону аан бастаан кэлбитэ, эһи ханнык саха дьыссаатыттан кэллигитин диэбиттэрэ. Ханнык дьыссаакка сылдьыбыккытый? Ох, биһи олох нуучча дьыссаатыттан кэллибит диэбиппит. София эмиэ кыратыттан оннук хахалыы хаҥарабыт. Дьыссаат саҥаттан дии. Аны булана маннык диэн ыйытыы бар. Бу киинэ уһулларын саҕана саҕаланыытыгар эһигини бу талбыттарын кэннэ Каринаны кытары бэйэтин кытары эмиэ көрсүбүт эбиккит. Каринаны кытта бу кэнники көрүстэ. Онно София. көрүллэрбэтэхтэр. Ээ, ол нine Хоох, ол нine хоох. Ол иннинэ хоох. Бу саҥа хатыртааҕыта билсистин дии София. Интервью ылла ди бастакы интервью. Социальный ситимнэргэ Ютубка тахсыбыт этэ. Уруһуйдуабыттара. Көрсүбүттэрэ, билсиспиттэрэ. София бастакы интервьюта диэн ити. Ону Карина туох диэн ханаалааҕай кыыһы бэйэтигэр майгыннатта дуо? Иккиэн олох тапсыбыттара, уопсай тылы булбуттара. Бэһэ эмиэ сиэттиһэ ырыттыла. Холобура ким Карина ырыттаа дьэ били крестный ийэтин кытта. Онно барытыр сылдьаан, хайаан, ону холобура киинэни көрбүтэ барытын көрөр, онно эмиэ хайаатаҕа дьэ. Сөп, онтон туох дьон хайдах ылыммыттарый диэн төһө суруйалларый Евдокияха? Куйаар ситимнэригэр көрдөххө онтон хуруйаллар ахан София олох сатаан онньообут дииллэр. Хайдах инник кыра киһи онньообута яһа оруолун кыайбыт диэннэр хуруйаллар. Онтон наһаа үчүгэй эттэххэ оҕобут кыһаллыбыта дии София. Өссө киинэ уһулла кэлэрим кыыһа хойуу аҕала ханнык хантык хункати улахан баа хункалаа кэбис маны ыл диэммин таҥастарын быраҕаллар чонно быраҕан баранны хункаллар ону киһи аннык арыт сумка уган баҕалаллар маннык просто ыгылы туохха сылдьыбыт киһи курдук буолан кэлэр Хас съемка күн аайы барарыгар да таҥаһа элбэх элбэх таҥаһа барар. Уларыттар таҥаһа. Уорганнаах буолар, утуйан тылыан хөп, съемкаҕа сылдьан коляскалаах сылдьабыт, өссө онно эмиэ олорор, ытар, сынньанар, туспа палаткалаах дии Софа. Сынньанан ылар. Дьэ, киһи уланаан кэлэр, орут онно утуйа хаалбыт буол бүтүннүү сымала бөҕө, таҥаһа бүтүннүү баттаҕар сыста хаал дьэ. Онтон дьэ маамата мин аны онно бэйэм эбээһинэстээхпин сөп. Кинилэр уһуллар кэмнэ мин олоробун сөп. Оны эбээһинэстээхпин, онно душка дьэ онно олоробун, кими да киллэрбэппин. Онно дьэ онтон маамата кэлэр, ону кыыспыт охсо хаалан, онтон соһон тирилэтэн киллэр, онно хайыр душтуур буолла. Онтон дьэ киһибит дьэ сүүрэ ойон хаалан дии. Бүттэ. Онтон киэһэ оонньуур, кими баҕара кытта оонньоон дьэ дьэргэйэн хаалар. Онтон олохтоохтор хайдах ылынылары бу киинэ уһулларын уонна Софияны төһө майгыннаттылар? Туох санаалаахтарый? Олохтоохтор наһаа маладьыастар дии массовкаҕа элбэх баа киһи кэлэн кыттар. Мин бэйэ көрөн бас о итини көрбөтөм олор долгуйан хөп. Киинэ иһэ киирэн хаалым олор бардын онно иһэр сылдьар курдук көрдүм уопсайынан. Кынан баран мин бүгүн Өлүөхүмэни кытта көстөр оннук киинэ көстөр диэн туга суох билин кинигэ тиийбэтэ диэн интэриэһинэйдии. А так кыыспын ыла кистии дьиппитиби кистээппит олох. Бile хааска түһэриэхтэрэ хайа олох кэннигэр айаннаан бар айаннаан барбыты бу съемочнай группа кэллээн диэн кэннибитигэр саһыаран аны ол үҥкүргэ туохтуулар эмиэ саһыаран кэлбиттэрэ эмиэ саһыаран олох били атын дьонно көрбөтүнэ диэн этэ. Онон били туохтан мин суу көрбөппүн. Эп онно буоллаҕына осынныгыта. Биһиэхэ WhatsApp киирэр дороболорун Сунтар Түбэйтиттэн тиийдибит, Софияны, Евдокияны көрөн үөрдүбүт. Кыргыттарбытыгар улахан махтал, наһаа үчүгэй кинини көрөөрү күүтэн сылдьабыт. Диэбиттэр. Өссө суруйаллар. Дьиҥнээх Карина билигин хас саастааҕый, тугу дьарыгырарый, киинэ презентациятыгар сырытта дуо диэбиттэр. Эт эт кэпсээ хаһан? 18 састаах балетный школаҕа үөрэнэр бу сэттис кылаас Бэһэ иккин кэпсээ эмиэ. Бэһэ Бэһэ иккин хичуппут ситиспиппит онньооппут кэпсиппиппит Ото кини сүтэ сылдьыбытын өйдүүр дуу? Кини сүтэ сылдьыбытын өйдөөбөт. Ээ, олох кыра буолан олох өйдөөбөт буоллаҕа. Кинини наһаа үчүгэй көрбүтэ уонна бүтэһигэр били Донно на ол ол бүтэһигэр саамай туга үтэй дьон көрдөбүттэр ну конечно хайыр болоҕо. Уйатыйар бөҕө боллаҕа дии. Айта ылына оҕо дьон оҕо булла дьон. Так эбэтэ нерүнгүрү олорор дьэтлер. Оны көрүөхпүн баҕарар эбиппин. Анньа ким бу. Сөп, өссө манна Өлүөхүмэлэр үчүгэй бөҕө, ас бөҕө, үөл бөҕө наһаа үчүгэй дии бытта. Ону хай киэһэ кэлэннэр аһаабаттар дьоннор. Онту акаарыстата локацияҕа просто партнердар астара диэн да. Буол не бытта. Тибис партия туох партия? Кока-кола ин суоктар ин буолнайдар аста. Ол иһин аһаабаттар эбит дьин олу. София, киинэҕэ үлэлиир чэпчэки дуу, ыарахан дуу? Киинэҕэ үлэлиир ну үчүгэй, чэпчэки курдук миэхэ тоҕо даҕаны көрүспэтэҕим ыараханы. Өссө уһуллуон этэ дуу? Уһулуохпун баҕарабын уонна ыттарга приют оҥоруохпун баҕарабын. Ээ, ээ, өссө Онно улааттаххына булуо. Билин оскуола үөрэнэбин диэ. Оскуола үөрэнэбин көрсүбүт. Оскуолаҕа хас класска ханна Первый Б класспын. Ну, икки школалаахпын души первый онно фортепианоҕа үөрэнэбин. Сөп. Уонна бэһэ бэлэх бөҕөтүн биэрдилэр. Бүгүн биир бэлэххин илдьэ кэллин да? Бу ким бэлэҕтэй көпсөр? Бу мин Алекса балтым кини Бэстээххэ сылдьар, кини билэр, то мин сөбүлүүбүн. Нижний Бэстээххэ да? Бир. Онно кини миэхэ бэлэхтээтэ Куроми диэн. Саамай сөбүлүүр оонньуурун да? Билигин үөрэммэккэ сылдьан бытта көҥүллүктү. Сылаабайды нянди. Билигин көҥүллэти. Сөп. Аха, онтон маннык өссө проекка кыттыы кыттыы этигит Евдокия? Отон София баҕалаах буоллаҕынан кыттабыт. София баҕата эрэ наада буоллаҕа дии. Кини баҕарар буоллаҕынан биһиги төрөппүттэр көмөлөһөбүт. Онто ити графикка гин үлэн хамнаһын бэйэн хайдах аттаран барбыккыный? Мин бэйэм отпуск ылбытым үлэбиттэн. Уонна баран холлубуппут. Светлана Михайловна инникитин бу киинэҕэ холлуор баҕалааххын. Хайдар арыы хойутуу холуннум дим. Эбине Эһи миигин эмээххин мин эмээххин оонньоотум дьиибин Хайдар бэйэбинэ интен эбэ ман эбэ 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 эһэ баран хайдар Она хадыбына ари этте бисе ол кан бириэмэтэ хаан кэллэ дии. Оннук. Онно оонньоотохпун та эмээххиннэр оонньуум. Остуоруйа жыга баабын оонньуохпун сөп. Алаам оҥос буолабын да. Светлана Михайловна, София Кырачаан уонна кини ийэтэ Евдокия биһиэхэ кэлин ыалдьыттаабыккытыгар олуһун диэн махтанабыт. Көрөөччүлэрбит көрөн үөрбүттэрэ буол дии саныыбыт. Уонна хайаан даҕаны бу Карина киинэ бэйэтин көрөөччүлэрин буллун, дьон сэҥээритин ыллын. Эһиэхэ ситиһиилэри үөрэххитигэр, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан биэрин түмүктүүбүн. Аныгыс нэдиэлэҕэ көрсүөххэ диэри.